Почитувані građani, ako me glasate, će vi napraviti školno, češmi, ako treba novi kuće će vi izgradat, zgrade će vi kupom. Će vi dam benzin duplo na starice. Premijata 100% duplo tišu ću ga imate na banka. Će vi napraviti školu, to će biti na ljubavom, eto ocite. Kaj želite? Sve će vi go napraviti. Evo, grad, ne selo, grad će vi go napraviti. Stadioni, sitnice se će vidjeti, sitno, novi će vidjeti. Vai, cara, sitnice se će vidjeti,